У Баранавічы Барбара Боннер прыехала пасля ўдзелу ў міжнароднай канферэнцыі «Бяспечная Беларусь для дзяцей у свеце без межаў». Яна праходзіла ў беларускай сталіцы і сабрала больш за 100 удзельнікаў з шасці краін. Візіт у Баранавічы не выпадковасць. У мясцовым універсітэце ўжо на працягу некалькіх гадоў працуе кабінет рэсурснага забеспячэння прафілактыкі насілля над непаўналетнімі і гандлю людзьмі. На базе кабинета действует ряд очень интересных направлений интерактивного характера. Это социальный театр «Альтернатива насилию», а также диалог-кафе «Педагог 21 века», ну и видеоклуб «Аналитик». Проводится ряд исследований, вот, которые позволяют нам сделать вывод, что тема очень актуальная, значимая и требует серьезного разрешения. Для універсітэта і горада, які ў гэтым годзе падпісаў пагадненне аб супрацоўніцтве паміж Міністэрствам адукацыі, Баранавіцкім гарадскім выканаўчым камітэтам і дзіцячым фондам ААН ЮНІСЕФ аб далучэнні Баранавічаў да міжнароднай ініцыятывы «Горад сяброўскі дзецям», работа гэтага кабінета асабліва актуальная. В решении важнейших вопросов социальных необходимо социальное партнерство. То есть мы все работаем, допустим, над одной проблемой. И государственные органы, и органы управления, и общественные организации. И мы, как учреждение образования, не должны оставаться в стороне. Пасля знаёмства з асновамі і прынцыпамі работы кабінета Барбара Боннер сустрэлася са студэнтамі, каб падзяліцца амерыканскім вопытам работы з тымі, хто падвяргаўся насиллю ў сям'і. Ёю была распрацавана міждысцыплінарная праграма навучання для спецыялістаў у сферы прадухілення насілля, якую за апошнія 25 гадоў прайшлі больш за 470 студэнтаў псіхалогіі, педыятрыі, права. З гэтай праграмай доктар філасофіі, дзіцячы клінічны псіхолаг, старшыня праўлення і дырэктар Цэнтра па прадухіленні насілля над дзецьмі, дацэнт кафедры педыятрыі навукова-медыцынскага універсітэта Цэнтра Аклахомы Барбара Боннер выступіла ў больш чым 40 краінах свету. Я практыкую псіхалогію ўжо шмат гадоў і хацела бы падзяліцца сваім вопытам і расказаць будучым беларускім спецыялістам аб тым, як у Амерыцы мы працуем з падобнымі выпадкамі насілля над дзецьмі. На жаль, для Амерыкі гэта вельмі актуальная праблема. Сярод усіх выпадкаў насілля каля 30% над дзецьмі да 18 гадоў. Наперадзе ў педагогаў БарДУ, якія працуюць па пытаннях супрацьдзеяння насиллю над непаўналетнімі і гандлю людзьмі, шмат планаў. Сярод іх новыя навуковыя даследаванні і супрацоўніцтва з міжнароднымі фондамі па рэалізацыі пунктаў нацыянальнага плана дзеянняў па паляпшэнні становішча дзяцей і ахове іх правоў і законных інтарэсаў.